Hej och välkomna till Studio Draken som vi sänder härifrån foajén på Draken i Göteborg. Varje kväll 7:30 till och med lördag. Och alla sändningar de går också att se i efterhand på festivalens Facebook och i den digitala salongen. Om ni har missat någon av de två sändningarna som varit hittills så kan ni se dem. Vi har haft till exempel Alicia Vikander, Bahar Pars, Andreas Öhman, Karin Frans Körloff och massa andra här i studion. Och vi har också gjort intervjuer med andra festivalaktuella regissörer och andra gäster. Och så har vi varit ute och filmat ute i Vimlet så att ni där hemma också ska få lite festivalenergi. Och senare ikväll så kommer skådespelaren Sofie Gröbbel hit för att prata om uppdraget som jurymedlem i Nordic Competition-juryn. Men först är jag jätteglad att få sitta här med dig, Anna Neje, manusförfattare och huvudrollsinnehavare i filmen Empire. Mm-hmm. Välkommen hit. Tack för att du är välkommen. Ni hade världspremiär här igår. Ja, hur var visningen? Det var virkelig en stor upplevelse att se det sammen. Vi var en del fra castet der var med. Och det var dejligt att se det sammen med publikum. Det var virkelig en dejlig upplevelse. Mm. Var det nervöst? Var det roligt? Ja, altså, man er altid lidt nervøs, ikke? Fordi man ved ikke, hvordan det bliver modtaget og sådan noget. Men det var en ret dejlig upplevelse. Altså, at mærke, hvordan folk reagerede på den og sådan noget. Det er ikke til at vide, jo. Mm. Birgitta, det er jo... Vet du någonting förresten om det är svensk distribution? För jag tyckte väldigt, väldigt mycket om den. Nej, det vet jag dessvärre inte om. Vill jag att den ska köpas in på en gång. Det är en film som ger upp med Danmarks koloniala historia. Den utspelar sig i danska Västindien 1848. Och du har varit inne på det här ämnet tidigare. Mm. Vad är det som lockar med det här ämnet? Jamen, jeg har altid undret mig over, at vi er så lidt interesseret i det. Det er alligevel en lang periode på 250 år eller sådan noget. Ikke? Og det, jeg fik at vide, da jeg gik i skole, det var meget, det var meget som om, vi var sådan en heroisk slavenation. Ikke? Jeg ved ikke helt, hvordan de der to ord hænger sammen i den sammensætning. Men den sidste generalguvernør, Peter von Scholten, han var sådan en frihedshelt, ikke? Og han frigav de slavegjorte, han ophævede det danske slaveri. Og vi var søde, altså vi var sådan nogle søde kolonier, eller colonial lords, ikke? Mm-hmm. Jeg har altid sådan tænkt, altså hvad fanden, hvorfor er vi ikke interesseret i det noget mere? Altså, jeg har ikke helt forstået konstellationen af den selvfortælling på en eller anden måde. Mm-hmm. Og så var jeg på St. Croix her i 2015-16 stykker, hvor jeg var på optagelse med en dokumentarserie, jeg var i gang med. Jeg var med til at lave omkring brun afrodansk historie, ikke? Hvor et af afsnittene foregik på St. Croix. Og så var det bare interessant at blive mødt af en helt anden fortælling dernede, ikke? Altså, at det var ligesom de slavegjorte selv, der havde tvunget von Scholten til at sætte dem fri, ikke? Hvor vi har ligesom fået det modsatte at vide, ikke? Det var jeg interesseret i, og så mødte jeg også en kunstner, jeg interviewede hende i hendes atelier, som var et hus, hun havde renoveret. Og den kvinde, der oprindeligt havde bygget det, hun var selv slavegjort. Hun var markslave, ikke? Og så lykkedes det hende at købe sig selv fri ved at sælge ting på markederne og sådan noget i weekenden, hvilket i sig selv er ret sindssygt, ikke? Altså ordet træt får en anden betydning, ikke? Så købte hun også sin søn fri, købte det der hus, og så købte hun også sin egen slave. Og det var ligesom det, der satte det i gang af min spekulation omkring det der, min overvejelse omkring det der, gud, hvad er det for en samfund, hvor et menneske på en eller anden måde er tingsliggjort på den der måde, så det nærmest ligesom, du skal have dig en andelslejlighed for at kunne klare det godt, du skal have din egen slave gjort, ikke? Mm. Det er ligesom der ideen opstod, ikke? Mm. Ja. Og du har pratat om, når du tidligere har gjort en serie som heter Från kolonimakt til kolonihavemakt, at du ville skriva om det danske hyckleriet med den her utgångspunkten om at som nationsmedborgare så er vi vår historia. Mm. Var det med samma tankar som du gick in i det här? Ja, 100%. Fordi altså, hvis vi ikke interesserer os for historien på en eller anden måde, så bliver vi mere gentaget, ikke? Så ja, det er den samme. Det er den samme idé. Og så selvfølgelig også det der med, at der er sådan noget måden, vi genfortæller historier om os selv på i Danmark. Det er meget sådan selvfejrende og meget ukritisk, ikke? Også det måde, vi har snakket om 2. verdenskrig på. De 6.000 jøder, vi redder over til Sverige, ikke? Og det er modstandsbevægelsen, ikke? Alt det andet snakker vi ikke om, vel? Men det er jo bare det der med, historien er jo skabt af mennesker, ikke? Og mennesker i ekstreme situationer handler jo crazy for at overleve.
Så det er selvfølgelig også et ønske, for den her film har også haft et ønske om ligesom at tage en fortælling, og så gøre den hovedkarakter i den der meget sådan heroiske fortælling, gør ham til bikarakter, og så gør nogle andre til hovedkarakteren. Giv mikrofonen til nogle andre, ikke? Skifte perspektivet en lille smule, og se, hvad der så sker. Ikke? Mm. Ja. Og du spiller jo en af huvudrollerne selv. Ja, det gør jeg. Berätta, hvad er det for någon som du spiller? Jamen, jeg spiller en karakter, der hedder Anna Hegaard. Altså både Anna Hegaard og Peter von Scholten og Admiral Irminger, de var jo rigtige karakterer, ikke? De var rigtige mennesker. Vi er så freestylet, ikke? Over historien. Ikke? Men altså, hun var det, man kalder, dengang kaldte for frikulørt, eller en fri afrokaribisk kvinde. Ikke? Hun ejede sig selv. Ikke? Hun har boet i papirløs forhold med Peter von Scholten i 20 år. De bor på det her store landsted, der hedder Bylovs Minde, som hun ligesom ejer. Så er hun bekymret for, at man kan sige, at hvis der kommer et oprør, at hun så mister alt det, hun har bygget op, ikke? For det kommer med en pris, alt det, hun har bygget op. Så hun sidder, når filmen starter, sidder hun på en virkelig vild magtposition, ikke? I det der koloniale hierarki. Ikke? Mm. Ja. Vi har et litet klipp ur trailern som jeg tænkte, at vi kan vise. For, okay. Så man også ser, at det er en väldigt visuell film. Yeah. Kostym og foto. Yeah. Och så. Vi kan titta på et litet klipp. Peter von Scholten, de har skabt et paradis på jorden. Aida, namida, aida. Hur har din research sett ut? Hur mycket av den här historien finns dokumenterad? Hur mycket har du fått veta? Alltså jag startade med att arbeite på den i 2015, og der var ikke sådan super meget materiale tilgængeligt for sådan almindelige mennesker som mig, der ikke kan læse gamle tekster og sådan noget. Ikke? Men så i 2017, så var det 100 år siden, vi solgte øerne. Og der kom der både nogle leksikoner og leksikager og ret meget opmærksomhed og information omkring vores kolonitid. Og der blev det sådan mere tilgængeligt, men indtil da var det sådan lidt. Jeg var nødt til at snakke med folk inde på Rigsarkivet og sådan forskellige ting. Ikke? Og som sagt, jeg lavede den der med til at lave den der dokumentar, og der fandt jeg også folk dernede, jeg kunne ligesom bruge som kilder. Ikke? Så ligesom den måde, det startede på. Og så har der været forskellige sådan nedslag, der har været, kan man sige, der har været udslagsgivende for, hvilken retning jeg har taget i historien. Ikke? Altså, blandt andet læste jeg en bog, der hedder Daughters of the Trade, som handler om handelsfortene, danskerne havde på den ghanesiske kyst, og hvordan de vestafrikanske kvinder ligesom, for dem galt det om at få sådan en hvid dansk mand inden på fortet, få lyse børn, gå i europæisk tøj, flytte ind i et murstenshus og være en art kristen. Fordi hvis man investerede så meget i hvidheden, så var det på en eller anden måde sådan et bolværk mod at ende på en båd. Hvilket jo var en reel fare, bare i kraft af deres hudfarve, ikke? Den måde, det så ud på. Og det var jeg ret inspireret af. Den der, altså, at ville at investere så meget i hvidheden for beskyttelse. Ikke? Det var jeg ret interesseret i. Og så en anden stor ting var selvfølgelig sproget. Ikke? Jeg var enormt interesseret i det med at prøve at bruge afsøge sproget som en magtfaktor. Ikke? Og en måde at beskrive den hierarkiske orden på. Ikke? Og hvad det er, sproget også gør, når man ligesom. Man kan have en person ud af til, men hvad er det så, der er, når du er alene? Ikke? Altså sådan som Anna Hegaard, i vores version af Anna Hegaard, der er hun jo besat ligesom af dansk kultur, og sådan, fordi det ligesom, hun investerer så meget i den, fordi så er hun ligesom sikker på, at hun gør, som de siger, og så er hun home free på en eller anden måde, og det er hun selvfølgelig ikke, vel, fordi hun er en sort kvinde i, altså, at the end of the day, i et racehierarkisk samfund. Så det er jo ligesom, hun kunne ikke, kan man sige, defy tyngdeloven. Ah, var det dårligt. så det var jeg ret interesseret i. Jeg var interesseret i det der måde, altså, hvordan sprog kan være voldeligt. Men man kan sidde i en meget sådan civiliseret kontekst, og så bare samtidig være ekstremt voldelig i sin sprogbrug. Ikke? Og så det med på en eller anden måde at finde en form for hybriditet i sproget også, var jeg også utrolig interesseret i. Så ligesom, det er jo de tre store hovedpunkter, og så har Frederikke og jeg lavet masser af research på, altså, som det er svært at redegøre for på så kort tid her. Ikke? Men om man säger Frederikke Aspøk har regisseret. Hur visste du at ditt manus og hun skulle være en bra match? Altså,
Altså lige i starten, der vidste jeg det. Hun kontaktede mig, da hun hørte om projektet, og der var jeg lidt sådan, hvorfor ringer hun til mig? Fordi hun er sådan, hun har ret god smag, ikke? Og jeg, det ved jeg, synes jeg ikke selv, jeg har, men jeg vil bare lave noget vildt, ikke? Men så jeg en kortfilm, hun har lavet, der hedder For. Og jeg var meget sådan opmærksom på det der med, at ville arbejde med det absurde, komiske greb i forhold til, som til at bruge i forhold til sådan magtkritik, ikke? Samtidig med, at det jo også, der er ikke noget at grine af. Det er en af de største tragedier mod menneskeheden, forbrydelser mod menneskeheden, slaveriet, ikke? Så det var en enorm, det var virkelig svær balancegang, og det synes jeg, hun mestrer. Og jeg så en kortfilm, hun har lavet for lang tid siden, der hedder For, hvor hun virkelig mestrer den der balancen mellem det absurd komiske. Hun er ret brutal ved sin karakter, men der er også en stor medfølelse. Altså det der med, at det skulle svært at være menneske, ikke? Så det var derfor, jeg så rent efter hende efterfølgende, ikke? Mm. Ja. Og så, jeg er nyfiken på castingprocessen. Ja. Den måste ha varit väldigt lång. Ja, eller det berätta, var den også. Ja. Berätta. Altså, vi er jo ikke særlig mange afrodanske skuespillere i Danmark, og slet ikke i min aldersgruppe, vel? Jeg tror, vi er 2 eller 3 eller sådan noget, ikke? Og jeg har jo... så jeg var inde hos en caster på et tidspunkt, efter jeg tror, jeg skrev first draft, og så spurgte jeg hende, kan du ikke lige hjælpe mig med at finde ud af, hvem der er der, Altså, jeg gider ikke så at spille min tid, vel? For det, jeg kunne godt se, at det var ligesom noget, der krævede noget med de der karakterer der, ikke? Og så sad vi og snakkede, og hun viste mig, hvem der var, og det var blandt andet også Sara, som gik på teaterskole på det tidspunkt, ikke? Og så vendte hun sig om mig, og så spurgte mig, hvem skal du spille? Og det er sådan, den tanken opstod, ikke? Og så gik mig og Frederik i gang med at snakke om, hvordan vi skulle gribe det andet og sådan noget. Og så Petrine-karakteren kaster vi over 2 år eller sådan noget, hvor vi, mens manus stadig var i udvikling, ikke? Petrine er blevet, som Petrine er, fordi Sara på et tidspunkt lavede en casting, hvor hun har meget autoritet, ikke? Altså, hun er ekstremt kraftfuld i sit udtryk. Og så havde bare sådan, gud, ville det være fedt, hvis man havde en person, som i den her kontekst var ejet af nogen, men havde enormt meget agens og havde enormt meget magt på en eller anden måde, ikke? Og så i konstellationen af dem, hvor jeg var jo interesseret at lave sådan et Stockholm-syndrom-agtigt forhold, ikke? Hvor altså ens bødel også skal være den, der giver kærlighed og omvendt, ikke? Altså hvem er det, der har magten på en eller anden måde? Officielt er det jo Anna, fordi hun ejer hende, men psykisk er jeg ikke sikker på, at hun har magten. Der er hun rimelig afhængig af hende, ikke? Ja. Og så mange af de andre skuespillere var jo sanger, ikke? Flere skuespillere er sanger. Mm. Ja. Okay. Nu hinner inte vi prata mer, men jag hade kunnat sitta jättelänge. Ja. Empire, en film som jag tycker att alla ska försöka se på festivalen. Och att jag hoppas att den kommer till Sverige. Yay. Tack så hemskt mycket. Tack för att du har kommit. Nu ska vi se. Det har blivit dags för en online-tablå över vad man kan se idag i den digitala salongen. Ska vi se om vi kan få upp den. Det har vi där. Idag kommer ni som följer festivalen online att kunna se den vietnamesiska filmen Glorious Ashes, som är en skildring av 3 kvinnoöden i en liten fiskeby. Och så den tyska uppväxtskildringen Sonne och Anna Kassiaks kampfamiljedrama Fucking Bornholm. Och så den latinamerikanska paranoia-trillen 1976. Och de har man då möjlighet att se 1 dygn efter det att de har lagts upp. Och som de flesta kanske vet så har Göteborg Filmfestival en ny hedersordförande och det är Ruben Östlund. Och i uppdraget som det ingår bland annat att man på något sätt gör avtryck, något kreativt avtryck i festivalprogrammet. Och i lördags hölls Rubens föreställning This is Cinema på ett fullsatt Draken. Och där pratade Ruben om biografen som socialt rum och om vikten av en fin biografkultur och en vital biografkultur. Och precis innan visningen av hans Oscars-nominerade film Triangle of Sadness så regisserade han också publiken. Och vi var där och filmade så att ni kan se hur det såg ut. Jag kan säga så här, förväntningen är lite att ska det komma en lavin, ska de filma vem som tar hand om sin kollega bredvid, ska liksom, kommer han outa oss, kommer han vara intresserad av det? Alltså det är så lite spännande. Jag vill ju prata biografkultur. Jag vill prata den svenska biopubliken och jag vill ju prata om hur man ska göra biografen till vitalare rum. För att biografkulturen ska bli så vital som möjligt måste också publiken förstå sin roll.
Och man måste förstå att en aktiv publik är en del av en väldigt lyckad föreställning. Och det betyder inte för mig att man måste tycka att innehållet är bra, utan, men man måste ge uttryck för vad man tycker. Vi sitter ju ofta framför våra telefoner eller våra iPads. Och när man sitter själv och konsumerar bilder så, då krävs det inte samma typ av reflektion som det gör när man är inne i en biograf. För när man är en biograf, då finns ju risken att personen som sitter bredvid en frågar, vad tycker du? Om inte man bygger biografrummet och de här lokalerna och vad heter det, hela upplevelsen kring att det är att vi socialiserar före och under och efter föreställningen, så kommer inte biografen att vad heter det, vara så effektiv på att sälja sig själv. För då missar den här unika selling pointen. Ofta hör man ju att biografen liksom är intressant för att det är stor bild och fantastiskt ljud och sådär. Men det stämmer inte riktigt. Man har jättebra bild hemma nu och den kan vara hur stor som helst. Och ljudet kan vara hur bra som helst. Utan den enda unika aspekten är att vi tittar tillsammans då. Det är det man var mest rädd för när man gick på teater när man var i 17-18 års åldern. Det var ju att de på scenen skulle liksom peka ut den och tvinga en att göra någonting inför alla andra. Det kommer hända sådana grejer nu. Precis innan visningen började så gjorde jag någonting som jag gjort lite då och då med Triangle of Sadness. Jag har regisserat publiken hur de ska reagera när de tittar på min film. Och när jag börjar lite här nere med handen, då börjar ni liksom bli lite oroliga för det här innehållet som kommer i scenen. När jag höjer lite mer, då reagerar ni ännu starkare. Och när jag gör liksom sista här uppe, då ska ni skrika rakt ut. Och jag kommer ta väldigt många tagningar om inte jag känner att ni genuint ger här nu. Försöka få dem att kan jag säga, släppa garden lite grann och kanske göra bort sig lite grann på ett sånt här sätt som du vet, när man är på ett bröllop och när man har haft sitt tal, då är folk så jäkla lättade och då blir festen väldigt bra. Är det någon som har ett specifikt skratt, ett roligt skratt? Du då? Ja, men vi kör. Du har ju redan visat dig som modig. Ja. Ja, är ni med? Okej, och så ja, nu börjar den här scenen. Nu lämnar du där, ja, bra. Hej! Bravo! Fantastiskt bra. Ja, det var bra. Jag skrattade så mycket, det var så roligt. Ja. Jag tycker han är jätteduktig på att få fram det budskapet han vill ha. Jag köper det ju rätt av. Jag tror också på det här att kunna ha det här mötet och kunna dela upplevelsen när man ska konkurrera. Jag köper det rätt av. Publiksiffrorna kommer aldrig gå tillbaka till det som har varit en gång på biografen. Och det måste vi bara acceptera, men vi ska också vara väldigt stolta över den unika aspekten av biografen. Ja, medan ni har sett publiken och Ruben Östlund in action så har jag fått en ny gäst här till studion. Välkommen hit, Sofie Grobbel. Tusen tack. Ja, vad härligt att ha dig här. Så härligt att vara här. Du är ju skådespelare till vardags, yeah. Men nu är du här i egenskap av att du sitter i juryn i Nordic Competition. Och det är en tävling där ni ska se 9 filmer. Och den som vinner Dragon Award Best Nordic Film får ett av filmvärldens tyngsta priser, 400 000 kronor och äran. Hur ser du på det ansvaret och på din uppgift? Alltså, nu blir jag helt bange för det. Jag har slet ikke sett det som sådan ett tyngende ansvar för. Jag gläder mig ju bara helt sindssygt till att se 9 fantastiska film. Simpelthen för mig är det luxus att få lov att se film så intenst. Vi ska se dem sammen selvfølgelig, också i juryen. Och vi ska se sådan några av dagarna 4 film om dagen. Och det är ju inte så tit, men får den luxus. Men när du tittar på film, vad går du igång på? Vad letar du efter? Vad är viktigt för dig? Jag tror inte jag leder, men jag älskar att låta mig förföra av en film. Alltså jag sitter inte med korslagda arme när en film börjar.
Men man kan sige, og det er jo også noget af det, jeg glæder mig til ved at se de her 9 film, fordi man ser, man er publikum på en ret speciel måde, når man sidder på sådan en jury. Og det er måske der, det ansvar, du taler om, at de gange, jeg har prøvet det, man har en skærpet opmærksomhed som publikum, og en åbenhed, man vil så gerne de her film. Så det er jo en... jeg tror måske, når jeg bare sidder, går i biografen derhjemme og sidder også nogle gange derhjemme og ser film på min skærm, der er man måske lidt mere tilbagelænet, ikke? Men når man er jury, så kommer man filmen i møde, tror jeg, på et andet sæt. Mm. Tror du, at du tittar ekstra på skådespilleriet i en film? Fordi jeg er skuespiller? Mm. Det kan godt være. Nej, jeg tror, jeg er faktisk meget... Jeg elsker at se film. Og jeg synes, film gør stort indtryk på mig på mange planer. Billederne betyder meget, musikken betyder meget, lydsiden betyder meget. Så nej, jeg sidder ikke sådan og bedømmer fagligt. Jeg er ret let at forføre på den måde. Mm. Du har ju själv vunnit massor med priser. Du har fått Robert, Bodilar. Du har varit med i BAFTA och Emmy-sammanhang för din serie Brottet som du var med i. Du har varit med i serier som The Undoing, Dag och Natt. Filmer som direktören för Det Hele och bioaktuella här i Sverige nu, Rose. Som ju var årets biosuccé i Danmark. Så att du har ju varit väldigt ofta i den andra ändan av det här med priser. Och andra juris har tilldelat dig priser. Det är sjovare att sitta på den här sidan. Ja, tycker du det? Ja, ja det helt, så. Klart. Helt klart. Ja, för Søren. Man bliver jo glad, når man får en pris, men man bliver jo primært glad, når noget, man har lavet, bliver modtaget og omfavnet af publikum, synes jeg. Mm. Altså, det er jo det allervigtigste, men det er jo klart, der er en følelse af sådan faglig anerkendelse, når man også bliver for en pris for det, man laver. Mm. Og jeg er sikker på, at den her vurdering... Jeg tror, vi får nogle interessante diskussioner i juryen, fordi altså... Niveauet er jo helt sindssygt højt. Det er det jo i det hele taget i Norden. Altså, der må man jo godt have lov at sige, at man er sindssygt stolt. Altså, jeg er jo sindssygt stolt af de fantastiske film, vi frembringer i de skandinaviske lande. Vi har en stærk tradition. Så jeg glæder mig også til at møde... Fordi det er jo også det fantastiske ved film, at man kan opleve så forskelligt. Og det er forskellige ting, som rammer en. Så jeg tror også, jeg glæder mig meget til at udveksle med juryen. Men jeg tænkte, du har jo så mye erfarenhed af rettegångsdramer og argumentere. Så jeg tror, at det kommer... Rettegångsdrama? Rettegång, ja, men så advokat, rettegångar. Tror att det... Ja. Ja, jag har spelat en advokat. Ja, ja, men sen sån stark scen, jag menar det, att du har den erfarenheten. Tror du att du kan använda den för att övertala de andra och övertyga de andra om att du har rätt? Jag ska göra mitt bästa, i hvert fall. Mm. Härligt. Men om du tittar på nordisk film generellt, tycker du att du ser dels olika skådespelare i stilar eller att det finns olika temperament i de olika länderna? Tänker du på något sånt när du tittar själv på film? Ja, det gör jag. Jag syns att vi är bundna samman, tror jag, är en stark fortelltradition och en stark sans for at komme ind til benet. Altså, jeg tror, vi har en stærk sådan... det hedder jo så ikke... Det er jo for dårligt at bruge engelske ord. Vi skal jo forstå hinanden, men bullshit-detektor. Mm. Altså, jeg tror, vi har en meget stærk fornemmelse for også som publikum til hinandens drama, at noget er autentisk. Jeg tror, vi har en stærk sans for det autentiske drama. Så den deler vi, men jeg synes også, vi er meget forskellige, og det er jo det, der er så fantastisk, at vi forstår hinanden næsten. Eller jeg har lidt svært med islandsk film, men ellers, at vi kan udveksle så let og forstå hinanden, og så alligevel
hylle vores forskelligheder. Mm. Men ja, tænker du ikke, at der alligevel er en, en forskel i vores temperamenter, ja, og måske også i vores humor? Ja, men det er jo det vidunderlige, at vi forstår hinanden, så vi kan, vi kan inspirere hinanden. Mm. Og så vil jeg også sige, inden for mit arbejde, det er jo også fantastisk, at, at spille med skuespillere fra andre nordiske lande. Mm. Altså det oplever man jo hele tiden, at det, at vi kan, det er, fordi sprogbarrieren er så lille. Men jeg synes altid, det er utroligt dejligt at få lov til at spille med svenske kolleger og norske kolleger. Ja, så vi kan udveksle på mange planer. Ja. Og i juryen har du jo sällskap av människor med andra yrken än du själv. Och dels är det ju skådespelerskan Sara Amir Ebrahimi som kommer hit i studion imorgon och om allt går som det ska. Och sen sitter du med regissören Antonio Lukic som också kommer hit senare i veckan. Och kompositören Matti Bye. Tror du att ni kommer ha helt olika ingångar eller kommer ni ha någon slags gemensam nämnare? Hur ser du? Jag aner det. Mm. Vi har lige mødt hinanden. Jeg nåede lige at spise en fiskesuppe med dem. Ja. Og så skulle jeg hen og møde dig. Mm. Så det ved jeg ikke. Altså, men jeg er helt sikker på, at der er en stor lydhørhed, og der er en stor fælles kærlighed til film. Det kunne jeg mærke allerede. Nu nåede vi lige at sidde sammen en time, og vi nåede at diskutere meget omkring film allerede. Mm. Så der er jo i hvert fald en stor passion for film hos os alle sammen. Det skal blive veldig spændende at se, hur det bliver. Ja. Så tak så hemskt mycket för att du kom hit. Tusind tak. Och alla priser sen delas ut på Dragon Awards-galan på lördag. Mm. Så kan man se alla vinnarfilmerna sen på söndagen på Hagabion och Capitol. Och i helgen så kunde ni se filmen Världens lyckligaste man i den digitala salongen. Filmen var Nordmakedoniens Oscarsbidrag och har bland annat visats på filmfestivalerna i Venedig och Toronto innan den visades här. Och där i den träffas två medelålders Sarajevo-bor under en speed-dating-träff. Men inser snart att de var på olika sidor under 90-talets krig. Och vår reporter har pratat med regissören Tiona Strugar-Mitewska om att skildra krigets långvariga konsekvenser. Och varför hon lät filmen utspela sig i en speed-dating-lokal. Tiona, what made you want to tell this story? As a filmmaker, as a creative person, you are always looking for the special thing that we open up other things, you know. We are here, after all, to change the world. I know it's a great ambition, but yes, so it's, to be more precise, it's a story of Elma, my co-writer. It is a real story. And it is something that has been with us for past few years. We were just looking for the right time or maybe the right context to tell this breathtaking emotional story of the happiest man in the world. And I know that you did quite a few interviews with people who lived in Sarajevo in the early 90s beforehand. Yes. And in this research, was there anything in particular that you learned that you hadn't thought about beforehand? I am from the Balkans, I'm from ex-Yugoslavia, I'm from Macedonia, but I never lived what Bosnian peoples lived. Actually, it was quite a humbling experience. And I'm not saying that we must experience war in order to know war, but actually you don't know the horror of war until you feel it on your skin. And actually, this is why we make art, this is why we make films, in order to provoke a reaction with the audience. Initially, the story was written for the Holiday Inn. This is this very emblematic hotel in Sarajevo, yellow color, that actually was the place where the journalists during the siege of Sarajevo were standing. We couldn't shoot there. And because of production issues, we had to shoot in Macedonia, in Skopje. So actually, we recreated the hotel in the university library in Skopje. And we chose this lieu, this place, because of, well, again, our heritage, which is brutalism. You know, we have in Yugoslavia, in ex-Yugoslavia, this great
heritage of architecture, architectural brutalism, which is, yes, it is very cold, but I find it very, very beautiful and very something it is familiar to me, something I grew up with. So actually recreating this room and shooting this whole space in this very emblematic brutalist structure was also a way to bring things closer to home, you know, put it in the context of what once was. Can you talk a bit about this sort of balance between, on the one hand, the very serious and maybe traumatic, and on the other hand, the quite humorous? You know, the humor in this film comes naturally. It comes from the situation. So the situation is, I can say it, it is speed dating. Everybody is looking for love. And then what comes out of this, it is this storm of emotions. But yes, the situation is quite funny, you know, when you are sitting in a room and there is a voice telling you, what is your favorite color? Would you like to have a threesome, et cetera, et cetera, et cetera. There are very revealing questions and quite ridiculous, but quite important in, you know, in the everyday context, yes. Världens lyckligaste man som man alltså kunde se i helgen i den digitala salongen. Nu är det närmare sig sitt slut och vi tänkte lägga upp en online-tablå för imorgon. Och då kommer ni som följer festivalen online att kunna se heterodramat Puss hej då. En rapp 40-talskomedi, Vi masstogspojkar, som spelades in under andra världskriget och blev en dåtida publiksuccé. Ni har också möjlighet att få se Unruly, som är en historia som utspelar sig i 30-talets Danmark. Och den filmen kommer vi också att prata om imorgon med filmens regissör Malou Reimann här i Studio Draken. Och så kan man också se Firas Khouris prisade långfilmsdebut Alam om en palestinsk tonårskilles väg in till politisk medvetenhet. Och de här filmerna har man då möjlighet att se ett dygn efter det att de läggs ut. Och det var allt för ikväll. Vi är tillbaka imorgon igen 7:30. Och då kommer ett tema imorgon att vara kvinnoförtryck och feminism. Hur det har sett ut historiskt och hur det är högst aktuellt idag. Då kommer vi att få hit skådespelerskan Sar Amir Ebrahimi från ultrahyllade och uppmärksammade Holy Spider. Och hon kommer att prata om den och aktivism och det som händer i Iran idag. Och så kommer då Malou Reimann hit för att prata om filmen Unruly och hur det såg ut för kvinnor på 30-talets Danmark. En tjej som blir inlåst på en institution för antisociala kvinnor för att stoppa hennes rebelliska beteende. Missa inte det, vi ses imorgon. Tack för ikväll.